Esta poderosa camioneta realmente impresiona por su diseño clásico, por lo robusta que es y sobre todo por el motor que tiene. Sin embargo, lo que no impresiona es el sonido. El dueño de esta impresionante camioneta estaba muy feliz con su compra. Sin embargo, su decepción también fue grande cuando escuchó el sonido de fábrica. Y hoy vamos a mejorar el sonido de esta Toyota Land Cruiser 70 2026. Hola, hola amigos de Nippon Car Audio, ¿cómo les va? Les saluda su amigo Henry Velasco, feliz de poder darle la bienvenida a nuestra sección Mejora tu sonido con Henry. ¿Y cuál es la configuración? A continuación les detallo cada uno de los componentes que van a ser instalados. En principio, en la parte frontal, un set activo de 2 vías con la marca americana AudioFrog en su línea o grado audiófilo. En la parte superior, GB10, unos espectaculares tweeters que van a ser instalados con unos pods diseñados especialmente para este modelo. En las posiciones originales vamos a instalar los GB40, los cuales están siendo instalados en la posición de fábrica del tablero. Y esto para no dañar absolutamente en nada la estética de esta camioneta. GB40 grado audiófilo. Un amplificador con DSP, procesador de señal digital, diseñado y fabricado en Alemania. Un amplificador con DSP de última generación alemana, y me refiero al Match UP6 DSP. Este amplificador, en sus primeros canales, trabajarán para los tweeters, el canal 3 y 4 para los MIG-Bus, teniendo un extra del canal 5 y 6 en stand-by para unos futuros parlantes posteriores. Pero en esta oportunidad, el sistema frontal activo de 2 vías. Y para tener presencia de graves, hemos agregado 2 subwoofers pequeños, compactos, de la marca japonesa Pioneer, modelo exacto TSWX010. El objetivo de estos 2 subwoofers activos de Pioneer es generar mayor presencia de graves, tener un sonido de bajos profundos sin perder espacio en el maletero y tampoco sin alterar en nada la estética. Para eso han sido instalados debajo de los asientos posteriores, logrando así estar ocultos, sin embargo generar esa frecuencia grave, profunda, que tanto nos gusta para sentir un sonido abrasador. El grave se debe sentir y eso enriquece muchísimo el sonido. Además, agregamos el material insonorizante de CTK Standard Pro para poder sellar las puertas, insonorizar los tapices, generar un ambiente acústico favorable para que estos parlantes, este sistema activo de 2 vías y los subwoofers tengan un mejor desempeño, evitando el ruido exterior y logrando así evitar esos crujidos y vibraciones debido ahora al manejo de potencia mayor que tenemos con este sistema.
Además, agregamos un pequeño control remoto para poder subir o bajar la intensidad de estos subwoofers. El URC1 para poder gobernar así estos dos subwoofers. Toda la cablería, por supuesto, JL Audio. La cablería es importantísimo en un sistema, en una instalación, porque de ellos depende que se garantice la buena transmisión, la buena conducción de la señal de audio entre los equipos y así lograr el resultado esperado. Y por supuesto, la calibración, la puesta a punto del sistema, realizado con la herramienta más avanzada que existe para poner a punto un sistema de calidad de sonido, el Maskit de JL Audio. Vayan por sus audífonos para la prueba de sonido. Cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy, but every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs. El resultado realmente fue sensacional. Ahora sí, esta camioneta no solo impresiona por su diseño, por la carrocería, por el motor, por lo clásico y robusta que es esta camioneta. Ahora impresiona por el gran sonido que tiene y tú te sientas en esta camioneta, te impresiona el sonido y sobre todo te impresiona más porque no ves nada de adaptaciones ni de modificaciones. Realmente estoy muy contento y muy satisfecho con el resultado de este proyecto de calidad de sonido en esta Toyota Land Cruiser 70 modelo 2026. Si tú también tienes un vehículo que realmente impresiona por su look, por su diseño, por el motor, pero que realmente no impresiona el sonido o no estás contento con el sonido que tienes actualmente, visítanos aquí en Nippon Car Audio, nuestro taller, Avenida Tomás Marzano, 3730 Santiago de Surco. Nuestro horario de atención, lunes a sábados, de 9 de la mañana a 6 de la tarde. No olvides agendar tu cita al WhatsApp del taller, 914-447-958. Si te gustó este video, dale like, compártelo con tus amigos. Y si aún no estás suscrito a nuestro canal de YouTube, suscríbete, activa la campanita y así no te vas a perder ninguno de los próximos videos que vamos a seguir compartiendo con todos ustedes. Síguenos también en nuestras otras redes sociales como Instagram, TikTok y Facebook. Estamos felices y agradecidos por su preferencia, por la confianza depositada en todo el equipo de Nippon Car Audio. Yo me despido hasta un nuevo capítulo de Mejora tu sonido con Henry.